Președintele Celile Sergheb a participat marți 30 octombrie 2018 la recepția oferită de Excelența sa Sulhi Turan, Consulul General al Republicii Turcia la Constanța, cu prilejul aniversării a 95 de ani de la proclamarea Republicii Turcia. Cu acest prilej, directorul interimar al Centrului Cultural Turc Yunus Emre Constanța a dat citire mesajului președintelui Turciei Recep Tayyip Erdogan, iar excelența sa Sulhi Turan, consulul general al Republicii Turcia la Constanța, a transmis un mesaj aniversar. Türkiye Cumhuriyeti'nin 95. kuruluş yıl dönümünü mükemmel ilişkilerimizin bulunduğu Romanya'da ve burada Köstence'de sizlerle birlikte kutlamaktan büyük memnuniyet duymaktayım. În nume personal și în numele Consulatului General al Republicii Turcia la Constanța, îmi exprim fericirea de a sărbători aniversarea a 95 de ani de la proclamarea Republicii Turcia în România, o țară cu care avem relații excelente și în special la Constanța, alături de dumneavoastră. Bine ați venit! Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde e, kurulmuştur Türkiye Cumhuriyeti. Republica Turcia a fost fondată în urma eforturilor și grație călăuzirii marelui nostru lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle birlikte egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletine ait olmuş. Tüm vatandaşlarımız, insanlar, Cumhuriyetin topraklarında yaşayan tüm insanlar, kökenleri, dini, dini ne olursa olsun eşit hak ve eşit haklara kavuşmuşlar. Türkiye'nin de milli birlik ve beraberliği güçlenmiştir. Odată cu proclamarea Republicii Turcia, suveranitatea a revenit în totalitate națiunii turce, ai cărei cetățeni, indiferent de originea lor, au dobândit drepturi și libertăți egale, consolidându-se în acest fel unitatea națională. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile milli mücadeleye katılan tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. Cu acest prilej îi amintim cu respect și recunoștință pe fondatorul Republicii noastre, Gaziul Mustafa Kemal Atatürk, și pe camarazii săi de arme și pe toți eroii și martirii care au participat la lupta de eliberare națională. Türkiye Cumhuriyeti, yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda hem bölgesinde hem tüm dünyada barışı, güvenliği, kalkınmayı güçlenmesi için mücadele vermektedir. Republica Turcia luptă în prezent, având o politică activă de consolidare a păcii, stabilității și dezvoltării regionale și globale, potrivit principiului pace în țară, pace în lume. Türkiye aynı zamanda günümüzde girişimci ve insani yaklaşım ön planda tutan bir dış politika yürütmektedir. În același timp, Turcia duce o politică externă bazată pe inițiativă, care pune pe prim plan abordarea umanitară. Türkiye'nin 2017 yılında insani ve kalkınma yardımı alanlarında yaptığı çalışmalar ve harcamalar 8 milyar doları aşmıştır. Ajutoarele umanitare și pentru dezvoltare oferite de Turcia în anul 2017 au fost în valoare de 8 miliarde de dolari. Bu durumda Türkiye milli gelirine oranla dünyada en fazla insani yardım ve kalkınma yardımı için para harcayan ülke olmuştur. Astfel, Turcia este pe locul întâi în lume ca și ajutoare umanitare raportate la venitul brut pe cap de locuitor. Türkiye ile Romanya arasında ortak tarihi ve kültürün paylaşıldığı, günümüzde de müttefiklik ve stratejik ortaklığa dayanan mükemmel ilişkiler vardır. Între Turcia și România există relații. İlişkilerin bu kadar gelişmesinde şüphesiz Romen dostlarımızın, gerek resmi olsun, gerek Romen halkının, aynı zamanda kendi vatandaşlarımızın ve soydaşlarımızın da çok önemli katkıları olmuştur. Cetățenii turci stabiliți în România și coetnicii noștri care trăiesc pe aceste meleaguri au avut fără îndoială o mare contribuție la dezvoltarea relațiilor turco-române. De asemenea, un mesaj de felicitare a transmis și prefectul județului Constanța, Dan Șaca, prin intermediul directorului de cabinet, Zinaida Feodot. În nume personal și în numele Consulatului La recepție au mai participat prefectul județului Brăila, George Adrian Paladi, viceprimarul municipiului Constanța, Costin Răsăuțeanu, reprezentanți ai instituțiilor publice constanțene, oameni de afaceri turci, membrii ai comunităților tătară și turcă din județul Constanța. Qarılğaçlar duası. Noman Çelebicihan'nıñ dünyabaqışını, hayatiy mevanı aks etken ve bunıñnen beraber soñ derece milliy bir eserdir. Bu çöller o qadar da güzel ki! Bilesiñmi, Aqtaş, ocam añlaşılmağan sözlerni ögretti. Ondan da ğayrı, iç bir yañı şey aytmadı. Eh, zaman deseñ zaman! Oqumağa pek avesim. Baqsa, Aqtaş, bu güzellikke bir nazar taşlasañ, onıñ inceliklerini bilmege isteseñ, neler-neler ögrenmek mümkün. Amma ocam er Allahnıñ künü aynı şeyni ögrete. Aydı, kel endi sennen biraz coşayıq. On doquzıncı asırdaki mekteplerde tek Quran dersleri berile edi. İç añlaşılmağan arap tilinde cümlelerniñ ezberlenmesinden ğayrı talebelerniñ başqa bir şeyden haberleri yoq edi. Eski mekteplerde dünyaviy fenler ögrenilmey edi. Qırımtatar tasili yoq derecesine kele edi. Sen bugün derste ne yapacaqsıñ? Daa bilmeyim, amma oqumağa iç te istemeyim. Balalar, derslerden soñ ne yapacaqmız? Bilmeyim, belki de oynamağa ketermiz. Doğru. Kim biznen ketecek, dostlarım? Siz bararmız? Ya sen? Merabañız. Merabañız. Qanı, başlaymız. Tekrarlaymız. Mümkün ne? Mümkün ne? Mü'minatin. Mü'minatin. Taibatin. Taibatin. Kanitatin. Kanitatin. Saibatin. Saibatin. Ve ebkara. Ve ebkara. Pek yaramay, pek yaramay. Qayda baqasıñ? Hı? Daa bir kere. Başından. Tekrarlaymız. Başladıq. Daa bir kere. Künne. Ağzını aç. Bugünge yeter. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Niayet, bitti bu ders. Bilesiñmi, bu ders pek yahşı. Oca zaten yañı şey öğrete, onı oqumağa, ezberlemege. Ballar, bugün Alla qısmet etse, öyle bir nezetli ötmek aşarıq. Keliñiz mında! O qadar yorula, o qadar boldurasıñ bu mektepten. E, bilesiñmi, Amet, Vesima İzat al-Burcnı başlağanda, oca tutayım tilimni on beş kapiknen burğandı. Burğanda da, Bismillâh oqumış ol, dey. Bursa da, qoparsa da, menim tilim kelmedi, kelmeycektir. Bir şey añlamayım. Ne yapayıq, başqa çare yoqtır, ğaliba. Dayanmaq kerektirmiz, amma yazıq. Deñiz nedir? Küneş ne içün qızdıra? O qadar suallerimiz bar. Dünyanı, tabiatnı daa da bilmege ister edim. Amma mektepte bu suallerge cevap tapıp olamaymız. Oca ögretken sözlerniñ ne manası bar, ne tuzu, ne damı. Oldı mektep aqqında laf etmege. Men sizlerge meraqlı bir ikâye aytayım. Zaman-zaman ekende, evel zaman ekende, öpük ulema ekende, Qarılğaç qadı ekende, Duvadaq müftiy ekende. Şöyle aytalar ki, daa pek erte zamanlarda memleketni hanlar idare etkenler. Olar esir tutqan, özlerine tabi olğanlarnı savıp suvurğanlar, alay baylıqlarnı cıyğan, yaraşıq saraylarda yaşağanlar. Olar baylıq elde etmek içün biri-birlerinen talaşqan. Kimer vaqıtlarında ise zeq bayramları ötkerip, öz araları at çapuvı yapqan, abadanlıq qazanğanlar. Mına, bol ortalarda şunıñ kibi bir han olğan. Bu han at çapuvında nam qazanmaq maqsadnen özüniñ tecribeli atçısı at saylamağa yibere. Faqır atçı şu qadar Zalım han özüne sadıq olğan hızmetçilerni çağıra ve olarğa. Atçınıñ közlerini çıqarıñız, dep emir ete. Tena, qulan çöllerde sıçrap, mavı çiçekler, mama tekeler üstünde bir qara köpük kibi uçmağa sevem. Atım ince, uzun boynunı uzatır, qulaqlarını qısar, qoşar, çapar, sanki bir qurşun, sanki bir sığın o. Fırıl-fırıl uçqanda saçlarım külte-külte yelpire. Sanki bir tatar tuğı. Böyle vaqıtlarda yüregim öse, qaruvım qat-qat arta. Közlerim qızara. Qulaqlarımda yüreklerge qorqu vergen uğultılar eşitile. Çiçekli, qoqulı keniş ovalarğa küneş altın yarıqlarını tökkende, men cavluğımnı bayraq, tobulğımnı qılıç yapmaq, bu güzel yeşil çöllerge qırmızı qanlar tamlatmaq isteyim. Şay, şay, böyle daqqalarda men de eski dedelerim dayın cav qaytarmaq arzu eterdim. On doquzıncı asırnıñ soñu, yigirminci asırnıñ başında yañı usul mektepleri peyda ola, maarif inkişaf etmege başlay. Niayet, dersilik ve kitaplar neşir oluna, cografiya, esap kibi fenler ögretile. Halq içün yañı nefes ve imkânlar açıla. Ruslan, menim babamnıñ dostu, mına bu mektepte o oca olacaq, öylemi? Pek yahşı. Selâm aleyküm, balalar! Aleyküm selâm! Sabalar hayır olsun, nasılsıñız? Yahşımız! Elbette yahşı olacaqsıñız, çünki ne ise siziñ oquvlarıñız başladı, mektebiñiz başlandı. Aslında, mektep çağıñız ömüriñizniñ eñ güzel deviri. Men sizlerge ilimniñ qapılarını açacam. Biz sizlernen bir çoq faydalı ve meraqlı bilgilerni elde etecekmiz ve başlaycaqmız biz seyarelerden ve kürelerden. Yer küresi diger seyarelerge baqqanda pek farqlana. Bu seyarede ayat bar. Bazen oña kök seyare deyler, çünki yerniñ ekseriyeti suvnen tolu. Alimlerniñ aytqanına köre, yer dört buçuq milliard yıl evel peyda oldı. Bizim yarımadamız da yerimizniñ acayip yerlerinden biri. Bizim topraqlarımızda dünyanıñ küçlü memleketlerinden biri olğan Qırım hanlığı quruldı. Bizim hanlarımız şanlı ükümdarlar olıp, arbiy seferlerde ğalebeler qazanğanlar. Evlâtlarım, bizim topraqlarımız ğayet zengin tarihı ve meşur insanlarnen bellidir. Şimdi ise keliñiz kiçiçik teneffüs alayıq ve raatlanayıq. Qırım hanlığınıñ birinci paytahtı ne edi, Yahya? Bağçasaray. Maşşalla, amma yañlış. Eski Qırım. Doğru! Qırımdaki eñ uzun özenniñ adı ne, Amet? Badraq. Yoq, yañlış. Noman. Salğır. Doğru, Noman. Terciman gazetası qaçıncı senesi çıqtı, Selim? 1883-nci senesi. Maşşalla! Daa bir sual. İran seferi devamında Geraylar sülâlesiniñ qaysı bir vekili esirge tüşti, Cemil? Selâmet Geray. Yañlış. Yahya. Sahib Geray. Yañlış. Numan. Adil Geray. Vay, maşşalla, oğluma, aferin, aferin! Numan. Aqtaş! Aqtaş! Mektep ne qadar güzel devir eken, bilesiñmi? Dünyağa yañ kelgen balaçıqlardayın ağzımıznı açıp diñleymiz, etrafımıznı ögrenemiz. Ne mükemmel dünya eken! Mıqayt, ulaşıqmı, yahşımı? Maşallah. Yapqanlarıñız güzeldir belki, amma akimiyet daa yahşı biledir. Onıñ içün sizge bildirem. Büyüklerden emir bar. Esap, tarih, cografiya oqutmaq şart degil. Tatar tilinde oqutılğan mektepler qapatılacaq. Qırımtatar tasiliniñ inkişafını er alda havflı körgen çar akimiyeti çoqqa barmay yañı qırımtatar mekteplerini qapatmağa başladı. Milliy maarifke tazelik kirsetken yañı usul mektepleri yasaq etildi. Qardaşlarım, sizge men soñ dersimni de aytayım. Siz baba ve anañıznı, Yaradanıñıznı severseñiz, tatar tilini de seviñiz. Zavallı qarılğaç, oqu, oqu! Soñra seniñ de duañnı oqutmayacaqqa oşaylar. Seniñ de küçük, güzel ağzıñnı bağlayacaqlar. Damarlarımdaki qara qanlar köpüre. Közlerim qarara. Qulaqlarımda yüreklerge qorqu bergen uğultılar eşitem. Men şimdi urmaq, devirmek, ezmek, yeñmek. Mektepniñ qapısını astıqları ağır. Qara kilitni qoparmaq, atmaq isteyim. Qoparmaq boynumnıñ borcu olsun. Qarılğaçlar duası, bu ümüt, istiqbal duasıdır. Noman Çelebicihan bilgi oğrunda küreşe edi ve öz antını yerine ketirdi. Onıñ işini endi bizler devam etmelimiz. Sayğılı soydaşlarım, bugün Tatarşa öğrenemiz rubrikasında tatarşa qonuşmağa öğrenmege çalışacaqmız. Bugün tatar tilinde kiyim aqqında qonuşmağa öğrenecekmiz. Kiyim, ımbrăcăminte. Kiyim, ımbrăcăminte. Şamaşır, rufe. Şamaşır, rufe sau țoale. Urba, haină. Urba, haină. Palto, palton. Palto, palton. Ton, şubă. Ton, şubă. İşkölmek, kamaşa. İşkölmek, kamaşa. Cen, mânecă. Cen, mânecă. Bilek, manşetă. Bilek, manşetă. Yaqa, güler. Yaqa, güler. Cala ya da kravat, kravatı. Cala ya da kravat, kravatı. Panila, plovır. Panila, plovır. Örme, bluză. Örme, bluză. Urba taqımı, kostüm. Urba taqımı, kostüm. Bo kün üşün bo ğadar. Kelecek programda tatarşanı aru qonuşmaq em yazmaq üyrenmege devam etecekmiz. Tatar tilin er sefer gururman qonuşayıq. Ay silmeli, silmeli, süygenden süydürmeli, Men istemem bunday yar, on parmağı qanalı. Ay qamışlar, qamışlar, qızlar nağış, nağışlar, Nağışlara şevesin, can dostuna bağışlar. Ay sürmeli, sürmeli, süygenden süydirmeli, Men istemem onday yar, on parmağı qanalı. Eki birdey amaşa, Dobrucanı dolaşa, Küzsün boyu qızları, Qayda barsa yaraşa. Ay sürmeli, sürmeli, Süygenden süydirmeli, Men istemem bunday yar, On parmağı qanalı. Bağçalarda gül terek, Gül terekke suv kerek, Üylenecek yaşlarğa İnce belli qız kerek. Ay sürmeli, sürmeli, Süygenden süydirmeli, Men istemem onday yar, On parmağı qanalı. Köpür astında ırmaq, Sütniñ üstünde qaymaq, Bu dünyanıñ lezzeti, Süygen dostuna barmaq. Ay sürmeli, sürmeli, Süygenni süydirmeli, Men istemem bunday yar, On parmağı qanalı. Qara quşaq, aq quşaq, Bu şişikni aşacaq, Üylenmeniz ey yaşlar, Naylondan qız çıqacaq. Ay sürmeli, sürmeli, Süygenni süydirmeli, Men istemem bunday yar, On parmağı qanalı. Hey, sav boluñız, sav boluñız! Anam mağa qız aldı, anamnıñ anasınday, oy, oy, orayda, anamnıñ anasınday, oy. O da mağa yaş taptı, ayuvnıñ balasınday, oy, oy, orayda, ayuvnıñ balasınday, oy. Ne qaraysıñ közüme, ne bereymen özüñge, oy, oy, orayda, ne bereymen özüñge, oy. Проигрыш. Еще раз спою. Senşi menim dombayım, dombayım da süygenim, oy, oy, orayda, dombayım da süygenim, oy. Men seni süyer edim, qayaqtan yanasayım, oy, oy, orayda, qayaqtan yanasayım, oy. Oy, toy, toy, toyuñız, toyğa horaz soyuñız, orayda, toyğa horaz soyuñız, oy. Sarınlarım bitildi, endi sama qoyuñız, oy, oy, orayda, endi sama qoyuñız, oy. Opa! Molodец. Пожалуйста.